إذن حملة القصف تستمر على أحياء مدينة حلب. كما نشاهد الآن هنا في حي الشعار مجازر مروعة ترتكبها الطائرات الحربية الروسية وأيضا المروحية بحق المدنيين. كما نشاهد أبنية بأكملها سوتها الطائرات المروحية على الأرض نتيجة قصف بالبراميل المتفجرة هنا في هذه المنطقة. عشرات الشهداء والجرحى في صفوف المدنيين نتيجة الغارات المكثفة على أحياء مدينة حلب منذ ساعات الصباح الأولى. قصف براجمات الصواريخ والمدفعية الثقيلة وأيضا البراميل المتفجرة. نشاهد هنا يقوم أهالي الحي بإجلاء أحد الشهداء هنا في هذه المنطقة نتيجة استهدافها من قبل الطائرات المروحية. عشرات الشهداء والجرحى في صفوف المدنيين نتيجة القصف الممنهج منذ ساعات الصباح الأولى على أحياء مدينة حلب بكافة أنواع الأسلحة لليوم الثاني على حملة القصف المستمرة على أحياء المدينة. أنا غير الحافلة معي ركاب، عم بنزل ركابي، نزلت ركاب، نزلت عم بسأل على مازوت، أنا نزلت هوي الطيارة وضربت قتل راكب من ركابي وواحد ما بعرف مقطع وأسعفوه، وهذا اللي صار معي. والحمد لله رب العالمين من الصبح لحد الآن، وأنا عندي موظفين عم التزم مع موظفين وصلتهم الحمد لله. هذا اللي صار معنا من الصبح لحد الآن، غارات طيران ما هدت علينا. هاي سيارتي والحمد لله على كل حال، الحمد لله رب العالمين. نشاهد الآن فرق الدفاع المدني تقوم بإخماد الحرائق التي خلفها القصف الجوي على حي الشعار في مدينة حلب. إلى الآن الطائرات المروحية والحربية تتناوب وتقصف أحياء مدينة حلب. نشاهد هنا مكان سقوط أحد البراميل المتفجرة في حي الشعار في مدينة حلب. حملة قصف غير مسبوقة تشهدها هذه المنطقة. الله ينتقم منهم، شكيناهم لله. إلهي تفرج شوفت عينك، نحن مدنيه ما بدنا نطلع، ما بدنا نطلع، نحن ما في قانون في العالم بيجرمنا اذا ما طلعنا من بيوتنا، نحن باركين ببيوتنا ما بدنا نطلع من بيوتنا، نحن باركين ببيوتنا ما لنا مجرمين اذا ما طلعنا من بيوتنا، يا نحن يا هن، يا نحن يا الاسد وعصاباته، وحسن زميره وعصاباته، والخامينه وعصاباته، يا نحن يا هن، نحن باركين ببيوتنا ما بدنا نطلع، واعلى ما بخيولهم يركبوا، ايش بدهم يساووا؟ هذا قص سواه بشار. حسبي الله ونعم الوكيل. شهداء وجرحى في سلسلة مجازر ترتكبها الطائرات الحربية والمروحية في أحياء مدينة حلب. هنا تحديدا في حي الشعار أكثر من 7 شهداء وعشرات الجرحى نتيجة استهداف هذا المكان بالبراميل المتفجرة منذ ساعات الصباح الأولى. عمار جابر، أورينت نيوز، حلب. تكبير تكبير شباب، الله اكبر. قام بشن غارات على بياعين الخبز، على المدنيه، بياعين الاغذيه، بياعين الخبز، بياعين الفول. حسبي الله ونعم الوكيل، الله ينتقم منهم. حسبي الله ونعم الوكيل. هي اشلاء كلها اشلاءهم بالاراضي. حسبي الله ونعم الوكيل. الله
We begin the day with what is looking more and more like the final fall of Aleppo. The regime of Bashar al-Assad, Russia, Iran, and their affiliated militia are the ones responsible for what the UN called a complete meltdown of humanity. The battle for Aleppo is over. Are you truly incapable of shame? Is there literally nothing that can shame you? Aleppo has fallen. The city, formerly the most populous place in Syria, was the site of a major battle between Bashar al-Assad government and rebel forces. The rebels controlled the eastern half of the city, and Assad the west. The story of Syria's civil war is a story of flip-flops. Early on, it looked like the Assad regime was finished. Intervention by Iran and support by Russia helped prop them up. Then, the rebels, backed by Saudi Arabia and Qatar and several other sides, turned the tides, and this happened a number of different times inside the conflict. September 2015 was a turning point in the Syrian civil war. That's when Russia intervened directly for the first time. Russian airstrikes began pounding rebels under the cover of hitting ISIS. Russian airstrikes played a decisive role in allowing Assad to encircle Aleppo. The bombardment made it very difficult for rebels to operate freely, allowing Assad to move towards Aleppo and eventually encircle the city. A siege is a military tactic where forces on one side surround the other side, including any civilians trapped in there, and deny supplies from entering the city. There was a grim logic to imposing a siege on Aleppo. If you deny rebels food and medicine, eventually they lose the physical and mental capability to fight. Assad's vicious siege worked as intended. The rebels collapsed, allowing Assad forces with Iranian and Russian backing to stream into eastern Aleppo. Almost immediately, reports of massacres started filtering out, of civilians being killed on the streets, of women committing suicide to avoid being raped by Assad's forces. It's hard to know how many were killed in this initial purge. We do know, shortly after the siege was broken, an evacuation agreement was struck, allowing, again, an unknown number of civilians to escape into other territory, mostly to the city of Idlib, still in rebel hands. The United States had the military power to break the siege of Aleppo and prevent the city from falling, but doing so would have been extremely dangerous. For one thing, the United States would have needed to have coordinated with rebels on the ground, some of whom were extremists. For another, it would have meant that American planes would have been flying in hostile airspace with Russian planes. If the United States were to engage Russian planes, that would mean a direct exchange of fire between two nuclear-armed powers, a risk that very few in Washington were willing to take. Third, even if the US had temporarily broken the siege of Aleppo and prevented it from falling, it would have required a tremendous and open-ended commitment to prevent Assad from simply reimposing the siege after Americans left. Whether or not you think an American intervention would have been worth the risks, there is no way to save Aleppo now. The city has fallen, and Assad's troops have gone in and committed untold atrocities, with who knows how many more left to go. The rebels have been dealt a devastating blow, one it's not clear they can recover from. This victory for Assad has been achieved with the support of two major international powers, Russia and Iran, and it has involved atrocities that are supposed to be prevented under international law. They fought horrifically, and they won. That's the lesson of Aleppo.